Halleluiah. Tuni pen September kha 28, 2020 kum hi ei. Tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh, tua i gen ma in ah, tu nung in ah SDA te in ah Jesu tawh kimu nuam mahmah uh, a hiang a liah a dal tam lua in ah kimu zo lo uh, a kimu sunsunte zong tawm mahmah ci ni in ah, Jesu tawh kimu zo lo mawk uh ahi ve. Tua khit teh RC te in zong Jesu tawh kimu nuam mahmah un ah, a liah a dal tam lua in ah kimu zo lo uh, a kimu zo a om hang tawm mahmah cih thu zong gen khin hang. Tuni pen UPC te in ah Jesu tawh kimu nuam in ah, a hiang a liah a dal tam lua in ah, tua UPC te in ah Jesu a muh theih loh nading in ah bangteng in liah a, bangteng in ah dal hiam cih thu hong gen ding hi ing. Tu nung khawng a ka gensa mah bang in ah hih bang thu khawng i gen teh, mi pawlpi khat simmawhna peuhmah tawh genna hi lo ahi ve. Vantung gam a kitung nuam ciat hi in ah, a kizong ciat hi in ah, a thei zaw khat i om leh khat in ah khat kihilh ding hi mawk ahi ve. Tua pen Lai Siangtho hong hilhna zong na hi pah ahi ve. Mi pawlpi khat gensiat nopna lel khawng tawh thu gen ding ci mawk leng, hun i zat ding ciang i puan khawng zong hoihtak lai sitset kul, hun tampi piak kul, hun tampi bei mawk in ah, mi pawlpi khat khawng gensiat nading lellel tawh Pasian thu a kigen hi lo cih pen tua pen a kuamah ciang in ah nong theihpih ding un ah, hong gen nuam ing in ah. Tua UPC te a ka man khit ciang, Tuiphumte zong bangteng in liah a, bangteng in dal hiam cih thu hong gen ding. Tua khit teh AG te zong bangteng in liah a, bangteng in dal hiam cih hong gen ding. Tua khit ciang ZBCM te zong bangteng in liah a, bangteng in dal hiam cih hong gen ding. Tua khit ciang Full Gospel te zong bangteng in liah a, bangteng in dal hiam cih hong gen ding. Kawlte in bang ci hiam cih leh, အနာကတခြား ဆေးကတခြား a cih dan a, a natna a tuam, a bawl dan a tuam, tua dan pian vive hi mawk in, tua man a na natna thei lecin na kibawl ding dan thei ding. Bangteng in hong liah hiam cih thei lecin hemkhia thei ding, Jesu tawh kimu ding, vangam dongah paisuah ding cih deihna tawh hong kigen hi zaw hi cih tua a masa pen in ah, hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah UPC te tawh kisai pen ka gen nop tam pian in ah, tuni a pen part 1 hi ci ni in ah, maikal sung khawng ah a part 2 hong gen ning in ah, Elohim tawh kisai, tua pen part 2 in ah hong gen ning in ah, tu sung in ah UPC te in ah zum tawh Elohim thu hong kikum uh in ah, September kha 19 ni hi ci ngel veng aw, tua in ah a vek sitset a ngai. Tua khit teh ka phone sung zong save pah kai ve. Tua hi in ah, Elohim amau san dan koi ci a, Lai Siangtho hong hilh dan koi ci hiam cih tua zong cing sitset bit sitset in ah hong gen suh lai ning in ah, a hiang tuni pen a tua kong gen UPC te a liah a dal teng hong gen a, tua a Elohim vai hong gen suh lai ing. Nai khat hong val ding ahih teh, no a ngai dingte a dingin ah, hun sawtsa lo ni cin ah. Tua in ah UPC te Jesu Khrih tawh kimu nuam mahmah in ah a liah a dal bangte om hiam cih thu hong gen ning in ah. A masa penpen in ah UPC te i Lai Siangtho lakkhialna pen koi Lai Siangtho lakhial hiam cih leh Johan a lian 3 a neu 5na lakhial ahi ve. Tua lai-ah koici kigelh hiam cih leh Jesu in a man takpi kong cih in ah tui le kha tawh a suak kik lo mi peuhmah Pasian kumpi gam sungah a lut thei kei ding hi ci. Hih Lai Siangtho lakhial uh ahi ve. UPC te na. SDA te zong Piancil a lian 2 a neu 1 le 2na 3na ciang lakhial lian uh ahi ve. Pasian in a ni khat pan bawl toto in ah ni guk ni mihing bawl a nunung pen a ni sagih ni in ah tawlnga God rested ci ahi ve. Pasian khawl hi ci. Tua pen Sabbath tang hi ci sak mawk uh in ah Adam te bang Sabbath tang sak kei mawk in ah, Noah te khawng zong Sabbath tang sa in ah, Abraham te khawng Sabbath tang sa in ah, Sabbath tan pen Mosi hun ciang a kipan pan hi in ah. Tua dan a hong lakhial un ah a tawpna deihkaih to ngawh ahih ciang a SDA te a bang pen a Sabbath Piancil a kitang kei kei lo pen Piancil a zong tang hi ci a tua dan a deihkaih to ngawp ta uh ahih ciang a. Tua mah bang in ah UPC te in ah Johan a lian 3 a neu 5na lakhial uh ahi ve. Jesu in a man takpi kong cih in ah tui le kha tawh a suak kik lo mi peuhmah Pasian kumpi gam sungah a lut thei kei ding hi ci ahi ve Jesu in. Hih lai-ah ciat nih hong gen in ah, khatna tui ci, tui, a nihna kha ci, tui le kha tawh a suak kik lo mi peuhmah ci. Tui ci bek in ah tui phumna ci lo ahi ve. Tui phumna kihel peuhmah lo. Manglai King James sung zong en in. Kawl Lai Siangtho sung zong en in. Tedim Bible pen kei kiangah a kibang lo bata pianna bu nga hiam bu guk hiam ken nei ing ah. A ve a en in. Tui phumna kihel lo. Water baptism kihel lo, pa lo. Tui phumna pa lo, tui bek ahi ve. Tua pen UPC te in ah tui phumna na la dikdik mawk uh ahih ciang a tua pan a Seven Day te paikhial dan, a lakkhial dan mah lakhial uh ahi ve. Tui le kha tawh ci in ah. A hiang, tui phumna kihel peuhmah lo hi. Tui phumna nong lah thei lian uh leh UPC sung hong suah pah ning kong ci hang zong la hong deih khol kei nu cin na. Tua hi na. Tui le kha ci bek in ah tui phumna ci lo ei ve. Tui a cih pen Topa Jesu in ah sianpiah suh ei ve. Topa Jesu in ah sianpiah. A tui a cih pen bang tui hiam cih sianpiah ei ve. Thukham 10 sungah maw, thukham 10 sungah mi na that kei un ci. SDA ten ka that kei uh ci, vangam tung la ding ci uh, kei hong that lo kei ve. A hiang Topa Jesu in ah sianpiah mawk ei ve. Explanation na bawl in ah na sianpiah ei ve. A sianpiahna koi ci hiam cih leh Johan masa a lian 3 a neu 15na. A u a nau a mudah mi, mi that ahi hi ci maw. Tua hi ciang a, kei zong mi that ka hi ve le mataw. Hih thukham nam 10 tawh suak tawh kei ning ci pah. Tuate thukham nam 10 sungah mi zi mi ta tawh na mawh ken ci. SDA te a mawh lo teng in a suakta lo ding hamsa kei lua. Thukham nam sawm lellel ci. Kei zong tua dan mah mi zi mi ta tawh mawh peuhmah lo ka hih cianga zui lo lua. Ang sianpiah Topa Jesu nan sianpiah inah Mate a lian 5 a neu 27 le 28na nungak khat khialhnopna lungsim tawh en min tua nu ta mawh zo hi ci mawk ei ve. Tua cianga kei gen lo tangval pasal cidam khempeuh nungak khat en a khialhnopna lungsim tawh a en ngei keng a cihna le zuau thugen hita. A zo ding khat zong om nawn lo. Tua ciang thukham nam sawm tawh thuang kikhen mawk le vangam tung kei ning ei ci, ci ta ka hi ve. Topa Jesu in a sianpiahna pen hong khauh pai mahmah mawk ina. Tua khit teh milim na bia ken ci thukham nam sawm sungah. Tua hi cianga SDA te na zui zo lua milim bia ngei peuhmah lo. Ka piana kipan ci pheupheu uh. Kei zong milim bia ngei peuhmah lo. Ang Topa Jesu inah a na sianpiah kina bang ciam ci leh Topa Jesu kei inah Paul inah a na sianpiahna bang ci hiam ci leh huaihamna lungsim a huaiham mi in milim bia ahi hi ci mawk ei ve. A huaiham mi in milim bia ahi hi ci mawk ei ve. Tua te ka huaiham kei ci leh zuau thugen hi Lai Siangtho in ci leh lai ve. Facebook sungah bang ciam ci leh yuksian lawkah duan Han Song Kong taw tu di Academy zah ih Winian lawkah duan Han Song Kong taw tu di nga ye duh tua zah ih ci mawk ai ve tua ina. Tun SDA khawngte mau zuau tawh vangam tung thei ding kisau ina thukham nam sawm ka zui zo ci lel ai. Tua ina zuau kingah lo. Tua in Topa Jesu inah a tui a cih pen hong sianpiah ta. Tui phumna na hi peuhmah lo ei ve, tui a cih pen. Bang tui hiam ci leh Johan a lian 3 a neu 13 le 14na Jesu in Samaria numeinu kiangah hih tui a dawn mi khempeuh a dangtak kik ding hi. Ahi hangin ken ka piak tui a dawn mi peuhmah in a dangtak ngei nawn kei ding hi. Ka piak ding tui in tua mi sungah tuikhuk suak dinga, tua tuikhuk panin nuntak tawntungna tui a phul ding hi ci ei ve. Topa Jesu inah tui le kha cih pen tua tui pen keimah hi. Samaria numeinu kiangah hih tuikhuk tui na dawn uh a na dang uh tak kik hi. Ken ka piak tui cih mah ciang inah na dang uh tak ngei nawn lo ding hi. Tawntung tui hi a na sung uh pan inah phul kha lai ding hi ci ei ve. Topa Jesu inah tui kiphumna a genna hi lo ei ve. Dena i gen mah bang inah mi na that ken, mi zi mi ta tawh na mawh ken, milim na bia ken. Tua pen sianpiahna hong bawl suk ngeingei inah Johan in khat hong bawl, Paul inah khat hong bawl, Jesu in khat hong bawl tak ciang a sianpiahna pana a khiatna uh pen hong thuk mahmah kitel ahi ve. Tua mah bang inah tui le kha cih pen tui phumna hi peuhmah lo. Tua UPC ten tel lo inah tui phumna na la mawk uh ahih cianga tui phum ding bek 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 a paina khempeuh a mi khat tui phum lungdam lua uh. Tua dan hi zen a ve UPC te a pen. A tui cih pen Topa Jesu inah keimah in nuntakna tui ka hi cih. Johan a lian 3 a neu 10 le, sorry, Johan a lian 4 a neu 13 le 14na hi. Johan a lian 4 a neu 13 le 14na hi. Tua sungah na gen. Tua khit teh Mangmuhna a lian 22 a neu 17na. Kha Siangtho in ah a tua tui thu hong gen dihdih ahi ve. Tui le kha a cih a tua tui hong gen, a gen pen Kha Siangtho ahi ve. A dangtak mi hong pai henla, a dawn nuam mi in nuntakna tui man pia loin hong dawn ta hen, ci ta hi Kha Siangtho in. A dangtak mi hong pai henla, a dawn nuam mi in nuntakna tui man pia loin dawn ta hen. Tui le kha a cih pen UPC ten a koi pan hong ngah hi mawk hiam? Tui phumna hong la dihdih mawk ahi ve. A dangtak mi hong pai ta hen, nuntakna tui man pia loin a dawn ta hen, Kha Siangtho in ah hong tangko ahi ve. Tua khit teh Paul in ah Efesa a lian 5 a neu 26na hong gen leuleu in ah, Pasian kammal tui tawh Khazih in a pawlpi sawp siang hi ci e. Khazih in a pawlpi sawp siang, siangthosah ci. Bang tawh siangthosah hiam cih leh Pasian kammal tui tawh ci mawk ahi ve. Kawl Lai Siangtho sungah နှုတ်ကပတ်တော်ရေဖြင့် ci ahi ve. Pasian kammal tui tawh a pawlpi sawp siang hi ci ahi ve. Tua na tui a cih pen Topa Jesu a genna na hi mawk ahi ve. A sianpiahnate ettahte. Tua manin ah Paul in ah tui phumna khawng pen na thupisah mel lo ahi ve. Korintu masa a lian 1 a neu 17na, Khazih in tui phum dingin kei hong sawl lo a, lungdamna thu a tangko ding bekin hong sawl hi ci ei. UPC te a tawh kileh ngat pek mai ve. UPC te na Jesu min tawh baptize le gupna ngah pah dinga tuat zen uh in a, a teci panna bang ngai leng nuizah hoih pek mah uh ve. Hong sim kik ning, kei phuahtawm na sa uh leh. Korintu masa a lian 1 a neu 17na, Khazih in tui phum dingin kei hong sawl lo a, lungdamna thu a tangko ding bekin hong sawl hi, ci ei ve. Nop kei ve, na inn uah Lai Siangtho om in cin na sim le uh cin maw. Korintu masa a lian 1 a neu 17na hi. Tua khit teh Jeremiah a lian 2 a neu 22na, vuttui tawh na kisil a, satpiang tampi na zang zongin na mawhna nih in ka mu lai veve ding hi, ci mawk ei ve. Tui in ah i mawhna nih inte sawp thei lo cih Jeremiah a lian 2 a neu 22na hong gen ahi ve. Tua hi in ah ZBC labu sungah i sap den ci mai ni na. Hih la bel ei Zomi tapidawte in ah a sa thei lo om ken cin, ken hong sa ning in ah. Bangin ka mawh sawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosah si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. La phuahpa in hih ciang na phuah zen ahi. SDA te upna tawh a kikel kik pen hih lai-ah, a pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi, cih khawng pen SDA te a tawh kikaih nawn lo ei ve. UPC te a tawh koi pen kikaih lo hiam cih leh, manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosah si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Tui dang ka thei kei hi. UPC ten bel hih la phuahpa bel that nuam hel ding um kai. Tua hi in ah, tui phumna in ah gupna hong pia thei lo ahi ve. Gupna hong pia thei mawk leh Jesu Khrist singlamteh tung sih kul lopi tui in ah kiphum vo hong ci ziau ding ahi ve. Ahiang tui phum a kulna khat Lai Siangtho sungah kimu ahi ve. Peter masa a lian 2, Peter masa a lian 3 a neu 21na hong sim ning ei. Tui pen note a hong honkhia tuiphumna lim hi a, lim hi a ci. Tui in a hong honkhia ci lo. Tui pen note a hong honkhia tuiphumna lim hi a, pumpi panin ninsawpkhiatna lim hi loin, Jesu Khazih thawhkikna hangin lungsim siantho nadingin Pasian tungah kamciamna lim ahi hi. Lim ci ahi ve. Tua Jesu thawhkikna in note hong honkhia ahi hi ci ahi ve. Hong honkhia bel Topa Jesu in ah tui sungah hong phum ding, pastor pa in ah hong phong kik ding, si ding, tho kik ding, lim lahna hi ci ahi ve. Mawhmai nading hi lo ahi ve. Khat hong gen leng, na za ngei uh hiam? Hong za ni, hong gen leng. Salvation Army a kici pawlpi khat om hi. Ei Kawlngam sung khawngah om sam, Zangkung khawngah om sam napi in ah, ei Khamtung ngam bangah om kei in ah, zong kiza ngei kei in ah. Salvation Army, Mangpau tawh kici in ah, Kawlpau tawh ကယ်တင်ရှင်တပ် kici ahi ve. Tua pawlpi khat om. Tua pawlpite in ah a doctrine sung uah maw, tuiphumna zang lo ding khatna, a nihna nekkhop zang lo ding cih om ahi ve. Salvation Army te in ah, Aizawl khawngah Salvation Army te khauh pei mahmah ahi ve, pawlpi uh gol pei mah, mi zong tam uh. Ei hang tuiphumna zang lo, nekkhopna zang lo. Bang hang in ah a founder pa in ah tua na koih lo hiam cih leh, tuiphumna i zat teh a tua khawng tawh gupna ngah ding a, a na ki-um om thei mawk ei ciang hi in ah, Jesu tawh kimuh nading dal ding hi ci a, Salvation Army a founder pa in ah koih lo. UPC te dan a gupkhiatna ngah nading khawng a sah ding uh lau ei ciang tua koih lo pah lel. Sisan a bulphuh ding deih zaw. Nekkhop i nek ciang a zong mawhna mai nading a pawlkhat in a um, RC te dan a tua dan a um om mawk ei ciang a, hih zong koih lah ding. Hihte khawng in a mawhna, mawhmaina peuhmah hi lo. Mawhmaina hong pia thei lo. Tua hong pia thei lo khat pen mawhmaina ding a a zang om khat hi, koih lo pah. Salvation Army te bang in ah tuiphumna le nekkhopna zang lo ei ve. Jesu sisan tawh vangam tun sawm lo hi ta ei ve. Tua pen a man ahi ve. Tua khit teh singlamteh tungah Topa Jesu tawh a veilam le a tahlamah a kikhaikhawm guta damiah nihte, khat pa in ah singlamteh tung pan a Topa Jesu Gumpa le Honpa na sang ahih man ah Topa Jesu in ah tui na kiphum khin hia? Kam khat zong dong lo. Leitung na nuntak lai, Pope, na Pope tungah a ban na phi hia? Na mawhna na sut man hia? Kam khat zong dong lo. A ban na phi hiam? Na mawhna na sut man hiam? Kam khat zong dong lo. Tui na kiphum hiam? Kam khat zong dong lo. Nang tawh tuni-in Paradise ah i kimu ding hi. Hih pah lian ahi ve. Topa Jesu pen zani tuni a tawntung kikhel lo hi, Lai Siangtho in ci. Tua hun lai-a khat vangam tungsak thei na, tuni zet tungsak thei lo cih bang om lo. Topa Jesu nasep pen na le muh a zang Pasian hi lo. Tua i theih ding thupi. Tua teh UPC te in a lakkhial Lai Siangtho tang khat hong om leuleu ahi ve. A masa in a lakkhial pen Johan a lian 3 a neu 5-na, tui le kha tawh a suak kik lo peuhmah Pasian ukna gam sungah lut kei ding. Tui a cih pen tui phumna peuhmah, tui phumna kel kiuhkeuh lo pen tui phumna sau ahi ve. Dawimangpa in khem bawk ahi ve. Tua hi na, tua tui le kha a cih pen tui phumna cihna, misinterpretation. A dih pe kauh luai la. Tua dan in na zang kha uh. A khatna. A nihna pen Lai Siangtho khat na khiau na, na khekhial leuleu ahi ve. Misinterpretation mah hi na. Efesa a lian 4 a neu 5-na hi na. Topa khat, upna khat, tuiphumna khat bek a om hi, ci ahih ciangin UPC te thangah luai na, Topa khat a cih Jesu khat bek hi. Man ta ei i dinmun. Upna zong khat bek ci, man ta ei i dinmun. Man ta hi. Tuiphumna khat ci na. Jesu min bek tawh i phum man hi, ci uh UPC ten. Tua pen misinterpretation ahi ve. A dih pe kauh luai la. Tua hi na, Topa khat, upna khat, tuiphumna khat hi lo ahi maw. Tua pen tuiphumna cih zong pen ei Lai Siangtho sungah i bata piante, Sia Kam Kha Thang te pawl bata pianna tuiphumna khat na ci kha mawk in a, UPC te na hel tun lawh ahi ve. Bata pian kha khial uh e. Mang Lai Siangtho sung na en ve ua. One Lord, one faith, one baptism, ci lian ahi ve. Kawl Lai Siangtho sung na sim le uh cin, သခင်တစ်ပါး၊ ယုံကြည်ခြင်းတစ်ပါး၊ ဘက်တိမ်တစ်ပါး ci lian ahi ve. Tui kihel peuhmah lo ahi ve. Tua hi na, kiphumna khat ei pau in a, bata pian ding ci leng, To khat, upna khat, kiphumna khat, ci a bata pian ding ahi ve, ci a bata pian ding ahi ve. Tua hi na, hih nam thum thu hong sianpiah suk ning in a, To khat. Ka thuhilhna YouTube zong om in a, mi tampi tak in a ngai khin in a, a 10000 val bang in a ngai khin in a, hang na hong gen beh kik ning in a. Leitung i nuntak hun laitak in a, lai e kihuan hi. Sami boi phi ni a le, lai kihuan hi. Ni khon pen nga hong kidong ding a, a nga si thet na on kei leh vangam tung lo ding hi uh teh ci. Ka sermon pen mi tampi tak in a ngai khin ahi ve. Bang hong kidong ding hiam cih leh, Efesa a lian 3, sorry, Efesa a lian 4 a neu 5 pan in a bata thum hong kidong, mi khon thum hong kidong ding. Bangte hong kidong ding hiam cih leh, သခင်တစ်ပါး, To khat bek ci ahih ciangin, te nih သခင်သည် မည်သူနည်း, na To kua hiam cih tu laitak kiphi ahi ve. Tua ciangin Buddha bala ten hong phi na, koi ci phi hiam cih leh, အကျွန်ုပ်တို့၏ သခင်သည် ဂေါတမ မြတ်စွာဘုရား ဖြစ်၏။ Amau phi ta. Tua khit teh Muslim ten hong phi leuleu in a, အကျွန်ုပ်တို့၏ သခင်သည် မုဟမ္မဒ် ဖြစ်၏။ Amau phi khin ta. Tua khit teh Laipian ten hong phi in a, အကျွန်ုပ်တို့၏ သခင်သည် Pau Cin Hau ဖြစ်၏။ Amau phi khin ta. Ei Tapidaw ten phi, koi ci phi, အကျွန်ုပ်တို့၏ သခင်သည် ယေရှုဘုရား ဖြစ်၏။ ယေရှုခရစ်တော် ဖြစ်၏။ Kici lian ta. Tua pen ei a pen man pen ahi ve. Bang hang man pen hiam cih leh, Lai Siangtho sung et ta teh, Johan a lian 14, a neu 6-na, Jesu in, keimah in vantung paina lampi ka hi hi. Keimah in vantung paina thuman thutak ka hi. Keimah in vantung paina nuntakna ka hi hi. Kilian maw, kei lo tawh kuamah Pa kiang vantung tung ken te ci lel ahi ve. Tua ciang Jesu lo peuhmah vangam tung vetvet lo ding. Mi tampi ta in ah India te i suahtak nadinga a hahkat Gandhi bang vangam tung dia um zen uh e, gamtat hoih lua ite. Reverend Doctor Lam Tin Thang in ah tu sung ah Facebook a post ka sim. Gandhi gamtatna bangzah hoih ta leh Jesu kihel lo vangam tung lo ding hi cia a gelna khat sim kai ve. Khatvei SDA pawlpi tun bel hong nusia khin in ah Siamah Lun Huai a kici khat om in ah. Biakna vai a kiselsel lai kikhahkhah kai ve ko. Aman Thai kumpipa si le vangam tung ding ka um hong ci mawk. Tua leh tapidaw maw ka cih leh tapidaw bel hi kei. A gamtat hoih lua vangam tung ding ka um ci. Tung peuhmah lo ding hi. Johan a lian 14 a neu 6na Topa Jesu in ah keiman vangam paina lampi ka hi a, nuntakna ka hi, thuman thutak ka hi, kei lo tawh kuamah Pa kiang tung lo ding hi ci hi. Johan a lian 3 a neu 36na Jesu a um mi in nuntak tawntungna a nei hi. A um lo mi tungah Pasian hehna om hi ci lian hi. Tua hi teh vangam tung lo ding hi. Tua hi nah Takhen tapa a cih pen to khat bek hi nah Jesu bek ahi ve. Zangkong pan Myitkyina i pai ding teh lampi li bang om ahi ve. Vanleng tawh kipai thei, meileng tawh kipai thei, mawtaw tawh kipai thei, tembaw tawh kipai thei. Khapi tung pai ding ci leng vanleng tawh kipai thei nawn lo, meileng tawh kipai thei nawn lo, mawtaw tawh kipai thei nawn lo, tembaw tawh kipai thei nawn lo. Khapi tung i pai ding leh rocket lo tawh kipai thei, kitung zo nawn lo. Vantung thuak thumna a cih mawk pen tuate khengto lai hi pen. Tua mun i pai nop le Topa Jesu in ah kei bek in ah hong paipih thei ing ci mawk ahi ve. Tua to khat a cih pen Jesu in ah Takhen tapa kei bek hi ing a ti ahi ve. Tua khit teh a nihna upna khat bek ci ahi ve. Upna khat bek ci a cianga i laihuan Sami puai a nihna khong koi kipai ding hiam ci leh, tin di kong ke nai ngan zau zan mi ke duh yung ci pa ta ni ci hong phi ding. Vantung na tun na ding na koi ci up na hia? SDA ten hong phi ding hia? Thukham nam 10 zui zo maw zui zo lo ci tua tawh hong kikhen ding hi. Nambat khat hi pah amau a pen. A nihna Sabbath tang maw tang lo tua tawh thu hong kikhen ding hi. Ci na ka um uh hi. A thumna i len yi hoih zong a lai-atte man ka sa uh hi. Hong phi ding. Ama upna pen tua dan ahi ve. Tua khit teh RC ten hong phi ta. Ten di kong gen a ngan zau dan mi ke du zung ci pa ta ni. Thong sung om khongte huhna pia in ah, ne ding dawn ding a nei lo khongte huhna pia pia in ah, puan silh ding a nei lo khongte a silh ding puante ni, puan silh ni ten pia leng. Tua khit teh mawh sut zel in ah biakinn pai ding. I bawl tawm Topa te kiangah mawh sut zel ding. Sihna zo kik a tho kik kei lo. Sih khit ciang a kizang thei nawn lo. Maria kiangah thu ngen den leng aman hong thumsak leh ngah zaw deuh ding. Tua dan a RC te in ah hong phi ahi ve. Tua khit teh UPC te in ah, Jesu min tawh kibaptize ding, tui kiphum ding, kamtuam pau ding. Tua khit teh Jesu sisan zong bel ding, lam ding, diang ding, tua hi leh vangam tung hi ci a amau phi ding uh. AG ten hong phi ding. Upna le Jesu sisan bek lian hi, tua lo a dang om kei, hong ci lian ding uh. Tua teh upna khat bek ci ei, upna khat bek. SDA te zong man ding, amau zong vangam tung ding. RC te zong tung ding, UPC te zong tung ding, AG te zong tung ding, ci bang peuhmah om lo. AG te vangam a tun leh SDA te khat zong tung lo ding. RC te vangam a tun leh AG te khat zong tung lo ding. UPC te vangam a tun le AG te khat zong tung lo ding. Upna kibang lo ven. Upna khat bek ci e. One faith. Upna khat bek om hi. Yungti chin ta pa the si na no. Kawlte khat in ah lai hong gelh in ah, ယခုခေတ်တွင် ခရစ်ယာန်များသည် ယေရှုဘုရားကို ယုံချင်သလို ယုံကြသည် ci mawk ei ve. Tapidaw-te in ah Jesu pen a upna bang ciang in ah um lel uh hi ci-in ah tua bang tawh kingah lo. Tua hi in ah, Reverend Doctor Enno, Reverend Doctor Pau Khan En in ah article ci ni in ah, magazine tampi tak sungah lai gelh ahi ve. Lai tampi gelh in ah, a tua teng pen Reverend Doctor Job Thawng No in ah laibu khat a hong bawl ahi ve. A bawl khit teh hong zuah ahi ve. Tua le kei zong lei, kei zong lei ka hi ve. Lei in ah ka sim leh Reverend Doctor Enno in ah a thulutang bang pia hiam cih leh, Tapidaw khempeuh kipawlkhawm in ah semkhawm ni cih thulutang pia hi ve. Ken sim, ka sim leh Reverend Doctor Enno in koi ci gelh hiam cih leh, Tapidaw khempeuh kikhenkhen nawn kei ni in ah, lom khat tawh in ah na semkhawm ni. Bang hang hiam cih leh, i sepkhop nading pen i kibatna nam thum om hi ci, nam thum. A khatna i Topa kibang hi. Tapidaw khempeuh i Topa Jesu hi lo hiam? I veh in ah kibang hi, a khatna. A nihna, i galpa Satan i veh a kibang hi lo hiam? Tuate semkhawm ni. A thumna, mission. Khamangthang bei kim in ah mission kisem ciat hi lo hiam? Tua hi teh i To kibang, i galpa kibang, i mission nop, sep nop dan kibang. Tuate kipawlkhawm in ah semkhawm ni ci. Reverend Doctor Enno in ah tua dan a gelh ahi. Ka sim teh ken ka lu pei. A thupi pen a kibang lo khat om ahi ve. Bang kibang lo hiam cih leh, i upna kibang lo ahi ve. Na semkhawm in ah Satan na piuh mawk na, a kibang a semkhawm in ah pai zia zaw leng pen, RC te in ah Tapidaw nong son om leh zu na deih bangbang na ne thei, zu na deih bangbang na dawn thei ci, zu tawh RC te in hong si zung ding hi pah phot. Tua khit teh, ko zong, no Buddha bala te mah bang in ah gamtat hoihna a suangte hi ung, hong ci ding hi mawk. SDA te in ah mission hong sem leh Sabbath tan ding khawng thukhan nam sawmte hong bulphuh ding. Ko zong, no Buddha bala te mah bang in ah ku cian dia a ku de, a cian dia a ku de, gamtat hoihna a bulphuhte hi ung, ci ding hi mawk. UPC te leuleu na tui phum ding lam bekbekte a hong awh ding hi mawk. Kam tuam pau, tua bekbek hong bulphuh ding hi mawk. AG te in ah Jesu sisan man neihna, Jesu sisan le upna hang bek a gupkhiatna ngahna, tua bekbek hong gen ding in ah i upna kibang lo mawk e ve. Tua in ah Sia Pau Khan En in ah kipawlkhawm ni a ci hang i kipawlkhop thei lohna pen upna khat bek om ahi ve. Ka zia zua lo. Ut bangbang ciat a um ding a vangam tung ding ki lo. Takhen tapa, Yongci Chen tapa, Baptian tapa ci hi na tun. I laihuan, mi khuan khatna, tin di kong ke na ngan zau dan. Teni takhin di mi tu ni a khatna. Phi khin ta tun. A nihna, kong ke naingan zau yan, mi ke du yung ci pa ta ni, koi ci dan um nei a, tua zong tun. Phi khin ta. A thumna tun hong pai ding. A thumna pen bang hiam ci leh, Baptist yan tapa. Ai ve, Baptist yan tapa. Kiphumna khat bek ci. Tua pen UPC te na tuiphumna lai ciang a tha ngah lo ina, amau a pen, a man pen sakha zen mawk ina. Bata piante na tuiphumna khat na ci kha ahih mana, UPC teng ina hell tun lawh dihdih ahi ve. Tua ina a kiphumna khat thu hong gen ning ina. Kiphumna Baptist yan, ဘယ်နှ မျိုး ရှိသလဲ ဆိုရင် Baptist yan က ခုနစ်မျိုး ရှိတယ် ကျမ်းစာထဲမှာ. Kiphumna pen sagih, nam sagih bang om ahi ve. Nam thum. Kician liuleu nam thum hong gen ding hi. Khatna tui sungah kiphumna. A nihna Kha Siangtho sungah kiphumna. A thumna Jesu pumpi sungah kiphumna. A Lai Siangtho cianpaih tawh hong gen sinsen ding kei. Tui sungah kiphumna. Tua pen koi lai ah na gen hiam cih leh, Mate a lian 28 a neu 19 na hi na. Note pai unla minam khempeuh ka nungzuite na suahsah khit uh ciangin Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Tua bel tui kiphum hilh, kihilhna taktak hi ta. ဒီကျမ်းပိုဒ်ဟာ ဘယ်လိုရည်ညွှန်းပေးရမလဲဆိုတာ တကယ့်သင်ပေးတဲ့ ကျမ်းပိုဒ်ဖြစ်တယ်။ Tua hi ve, Topa Jesu hong hilh taktak tua hi. Johan a lian 3 a neu 5 na tui le kha cihna tui kihel kei lo. Tui kihel kei lo na, tui phumna kihel kei lo pen tui phumna cia UPC te lai na. A tui kiphumna kihelna taktak ve. Mate a lian 28 a neu 19 na. Tua kua hong hilh hiam cih leh Paulu te hong hilh hi lo. Peter te hong hilh hi lo. Sawltakpite hong hilh hi lo. Tuate i a bia Jesu i hong hilhna hi na. Koici a phum ding cih hong hilh. Note pai unla minam khempeuh ka nungzuite na suahsah khit uh ciangin Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tui na phum un, ci ei ve. Tua pen Topa Jesu hong hilhna hi ei. Tua hi na. Tua hi teh UPC te hi na. A min tawh phum kul hi. Pa, Ta, Kha Siangtho min pen Jesu hi cia amau phuah tawm ahi ve. Pa i a min pen, van a om Pa i a min pen Ruah hi ci ei ve. Tua khit teh mun dang khat ah His name is Yah ci ei ve. Salan 68 a neu 4 na hi ci veng aw. Tua lai ah Yah hi ci ei ve. Tua khit teh ka min pen I am that I am. Keimah a kicipa keimah hi. Tanchang i cih khawng pen sikhau cihna hi na, min hi lo hi. U Tanchang hong cih leh a min hi mawk hi na. I am khawng pen kei hi a om in cihna hi lel hi na. Kei hi ing cihna hi lel hi na. Aman Mister I am. Dan ah ka min pen I am hi na ci na. A min taktak tawh tuiphum ding hi leng Zah. Zavuihte bangin ah Zavuih a ci lian uh hi a min pen. Tua khit teh Jesu min pen Joshua ahi ve. Messiah ahi ve. Lai Siangtho sungah Messiah kicipa gumpa Jesu hong pai ding hi cia Isaiah sung khawng na gen khol ahi ve. Messiah ahi ve. Kha Siangtho min pen, sorry, dena Ruah kha cih pen na hi kei na. Kha Siangtho min pen Ruah, Hebrew ten ci na. Greek te na Pneuma na ci na. A min tawh sam ding ci mawk leng Ruah cih khawng Pneuma cih khawng ahi ve. Hih lai-ah Jesu in ah a min tehteh tawh sap kul lo, sap kul dinga hong gen lo, hong hilhna ah a min tehteh lo, Pa i cih leh khat bek om. Tapa i cih leh leitungah khat bek om. Kha Siangtho i cih leh leitungah khat bek om. Tua in ah Pa i cih khawng pen tampi tak leitung i pa kici ziazua om. Kei zong pa khat kici ziazua. Pa aw ka cih leh ka pianna ka pa a sam hi nawn lo. Universe, leitung bup, vantung bup a om Pa khat bek om. Tapa i cih lian leh i tate i cihna hi nawn lo in ah, leitung vantunga Tapa a kici khat bek om. Kha Siangtho i cih lianna leh leitung vantunga khat bek om. Tunu zong gen khin kei ve. Kumpipa hong pai ding, kumpipa hong pai ding i cih leh a min lawh kul lo. I gam sungah kumpi khat bek om ahih ciang kumpipa kicing pah. Siapipa hong pai ding i cih leh sang inn ah siapi nih om lo, khat bek om ahih ciang siapipa hong pai ding, siapipa hong pai ding i cih leh a min lawh kul lo. Tua khit teh hausapa hong hawh ding i cih leh khua khat sungah hausa nih le thum om lo. Om phial ta leh a lian pen khat bek om ahih ciang hausapa hong pai ding i cih leh a min lawh kul lo. I innkuan sungah pa aw hong kicih lian leh ka min sap kul lo. Nu aw cih lian leh a min sap kul lo. Kei bang ka innkuan sungah pa hong kicih leh kei hi lel in ah, nu a kicih leh ka zi hi lel in ah, ka tate hong lut phei ding in ah, Thang le Kam na om hia, Dim Khan Cing na om hia hong ci mawk leh bel kisia hel ding ka hi ve ua. Tua hi in ah ka ta upa pen a naute in ah, u na om hia a cih leh amah hi lel. Tua in ah a min lawh tangtang kul lo. Pa aw, nu aw, u aw hong cih leh inn khat sungah a min lawh kul lo ei ve. Tua in ah van a i om Pa pen Pa min tawh na baptize un hi lel, Jesu min tawh na baptize un hi lel, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na baptize un, min dang om lo. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh na baptize un ci lel. Bang hang hiam cih leh Pa i cihna leh Pa Pasian, Pa ci-a van a Pa i sapna leh khat bek om a, Tapa i cih leh khat bek om a, Kha Siangtho i cih leh khat bek om. Tua mana Topa Jesu in ah min tektek lawh kul sak lo. Tua man mah in zong Paul in zong thupha pia teh Jesu Khazih hong hehpihna, Pa Pasian hong itna, Kha Siangtho hong ompihna note tungah om ta hen ci pah lel ahi ve. A min lawh kul sese lo. Tua ahi ve. Tua hih thu bel i luhim tawh kisai kong gen ciangin ah a cingta in ah hong gen ning in ah. Tua hi in ah tuiphumna pen Topa Jesu in ah hong hilh ahi ve. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh na phum un ci ahi ve. Tua khit teh tu nungin zong ka hun zatna ah hong gen khin ning in ah, Hummalen ah mi guh tuiphum ka hi ve. Ka tuiphum lo sawt pek mah ta. 94 kum a Kawl galkap kumpi in ah mat dinga hong delh in ah, Tenti Len Be tua mi ni cih laibu ka gelhna tungtawn a Kawl kumpi in ah mat dinga hong delh in ah Kawlgam bup ah hong lei zon ta. Ka laibu a tawi khempeuh kiman ta. India taito. Kum 8 India om ka hi ve. Tua sungah zong Aizawl khawng a tentan nakpi mahmah. Aizawl a Salom AG, Mizo ngam bup ah AG pawlpi a lian pen pawlpi pen kei i thon hi in ah, ka thon ni lian mah in ah mi 180 hong kikhawm pah in ah, India kum 8 om ka hi ve. Kei tungtawn a mi piangthak tampi tak om, ken tui phum lo. Tui kiphumna khawng pen pianthakna hi lo lel ahih ciang a, gupngahna hi lo lel ahih ciang a phum lo. Ka tuiphum bel tam tita tam. Kong gensa mah bangin a tam. A tul bangin a phum ing. Kawlgam sungah. Section khawmpi om teh ka tidam mahmah, ka thahat mahmah i man ah tuiphum khempeuh kei hong ki-ap in ah ken tuiphum kei. Tampi tak phum ing. A yang India pan kong ciah suk khit teh Himalayan a mi guh ka phum leh tuiphumna mangngilh mawk kei, tuiphum dan khat sam in ah kong pai. A min dong. Tua khit teh ka khut lam in ah, i tu di Jesu Khrih ku kitin paisin ni phin, zungci di hu, hnu a phin, vuankham pa ta phin, Jesu nama a phin, yi ni chin pi pa i cia phum su. Paisa khat sam leuleu. Jesu na um hiam, gumpa le honpa na sang hiam, sang mai. Thu ngen. Tua khit teh sang mai hong ci. Tua khit teh ka khut lam in ah, i tu di Jesu Khrih ku kitin paisin ni phin, zungci di hu, hnu a phin, vuankham pa ta phin, Jesu nama a phin, ni chin pi pa i phum su leuleu. Khat sam. Jesu gumpa le honpa na sang hiam, sang. I tu di Jesu Khrih ku zungci di hu, hnu a phin, vuankham pa ta phin, Jesu nama a phin, ni chin pi pa i cia phum. Pai. Tua le, Jesu min tak ka phum mawk a, Pa, Ta, Kha Siangtho min tak phum di zawk te aw ci phawk. Tua le tua thum ken sam kik nawn lo. Hih tuiphumna Pa, Ta, Kha Siangtho min tak phum le Jesu min tak phum le, Jesu min tak i phum hang a le gupna tawh kisai kei. Si ding tho ding cih limlahna, mi thah nuntakna tawh ka nungta ding hi cih kiciamna nam khat hi lel. Khayi tawh si khawm lo cih lahna hi lel. Phamawh kei ci, tua teng a thum sam nawn lo. A dang thumte khat sam. Jesu gumpa le honpa na sang khin hiam ci dong, sang khin ci. Tuate khut lam in ah, i tu di Jesu Khrih ku kitin paisin ni phin, zungci di hu, hnu a phin, vuankham pa ta phin, khami lo, ta lo, tan sin to in lo nama a phin, yi ni chin pi pa i ci phum su. A khat sam leuleu dong. I tu di Jesu Khrih ku kitin paisin ni phin, zungci le khan di hu, hnu a phin, vuankham pa ta phin, khami lo, ta lo, tan sin to in lo nama a phin, yi ni chin pi pa i phum su. Khat sam. Tua mah bangin ah, khami lo, ta lo, tan sin to in lo nama a phin, yi ni chin pi pa i cia phum su. Thum pen Jesu min tawh phum. Thum pen Pa, Ta, Kha Siangtho tawh min tawh phum kei ve. AG te bangin hong thei, hong hawlkhia ding ahi ve. AG sungah kihawlkhiat theihna, sia khat hawlkhiat theihna nam li om in ah, nam khatna, mi zi mi ta tawh i khial lian leh pheksa kihawlkhia hi pah. A nihna, kham thei ngui thei i zat leh, zu khawng zatep khawng i zat leh kihawlkhia hi pah. A thumna, pawlpi sum le pai a luai tungsa in ah i zat leh kihawlkhia hi pah. A lina, doctrine, ei i upna lo doctrine khat tawh khat i zat kha leh kihawlkhia in ah, Jesu min bek tawh ka tuiphum pen AG doctrine a uk ta kai ve. Tua mana zong ken gen ngam lo kai ve. Tua hi in ah, Jesu min tawh i baptize a, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh i baptize zong in ah, baptize luat ding bang hang, Topa Jesu tui kiphum mawk i cia, i phum ding ahi ve. Tui theh zang lo, tui theh zang lo. RC te in ah tui khawng theh kuaukuau mawk in ah, tua pen Lai Siangtho tawh kituah lohna khat hi pah ahi ve. Tui phum. Topa Jesu tui kiphum ahi Jordan gun sungah. Tua hi in ah, tui phumna pen Topa Jesu in ah hong hilh ngiat ahi ve. Note pai unla, mi nam khempeuh ka nungzuite na suahsak khit uh ciangin, Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Topa Jesu hong sawl. Tua le tua UPC te Jesu min tawh a phumna a Lai Siangtho cian paih pen bang bulphuh hiam cih leh, Sawltak a lian 2 a neu 38na ahi ve. Tua sungah bang ci gelh hiam cih leh, tua ciangin Peter in, Peter uh in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, Jesu Khazih min tawh tui kiphum un. Tua hileh Pasian in na mawhnate uh hong maisak in Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi, ci ahi ve. Tua pen Sia Kam Khua Thangte pawl bata pianna ah koici bata pian hiam cileh, Jesu min tawh kituiphum un. Tua hileh kha na ngah ding uh hi, cih khat a bata pian ahi ve. Hih lai-ah Jesu min tawh tui kiphum leh bang ngah ding hiam cileh, a ngah ding pen vantung gam ngah ding ci peuhmah lo. Tua hileh Pasian in na mawhnate uh hong maisak in Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi. Manglai Siangtho sungah, "Ye shall receive the gift of the Holy Spirit," ci. Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi. Tua in a UPC te pen Lai Siangtho sim het lo hi. A sim lo zia zong dam in a hong gen lai ning in a, tuni bek a hong gen kei ning in a. Jesu min tawh baptize le vangam tung ding ci a um maw? Jesu min tawh na baptize un, tua hileh Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi, ci hi lel a, Kha Siangtho letsong hi lel a. Kha Siangtho letsong bel nam kua khong om in a, tua sung pan a nam khat hong pia diam, nam nih hong pia diam, hong pia kei diam, piakta hong sa lo ding hiam cih zong om lai hi. Tua in a tui kiphum khempeuh in Kha Siangtho letsong a kingah pahpah zong hi lo hi. Kha Siangtho letsong na ngah ding hi. Promise a kamciam a lian pen tua hi ve. Hih Sawltak a lian 2 a neu 38na pen tuiphumna kihilhna hi lo in a, sawltakte in a tui na phum suh in a, Pa, Ta, Kha Siangtho min mah tawh na phum ding ahi ve. La a gen uh teh a tua pen tua deudau kidang lo ahi ve. Jesu min tawh phum in, Jesu min tawh kiphum un cih bel i kam in a tua dan a a pusuah zialzial thei thu ahi ve. Tua hi in a, Sawltak a lian 2 a neu 38na pen Jesu min tawh tui kiphum le gupna ngah ding cih pek mah om vetvet lo. Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi ci e. Manglai Kawl Lai Siangtho sung na sim le uh cin, Winen suk ci zu zah mi ci le lai ve. Tua hi na. Khat. Peter uh masa a lian 3 a neu 21na hong sim ni. Hih tui in Jesu Khazih thawhkikna hanga gupkhiatna i ngahna tuiphumna thu a kawk ahi hi. Bang kawk hiam cih leh Jesu Khazih thawhkikna a kawk hi ci a tuiphumna in. Hih tuiphumna in pumpi tunga cininte hong kisilna hi loin lungsim siangtho tawh Pasian lam i ngatna ahi hi ci ahi ve. Hih tui kiphumna pen maw, Topa Jesu in ah tui kiphumna tapidawte a dingin ah tui kiphumna khat Topa Jesu in na koih. Mangte in ah distinguish a cih khat om ahi ve. Distinguish. Tua pen thupi sa peuhmah kha ve. Distinguish i cih teh a khiatna pen mite a tawh kibang lo, a tuam vilvel cihna hi na. A tuam vilvel a, a kibang lo dinga Topa Jesu tuiphumna na koih khelkhel ahi. Tua pen bang hang hiam cih leh hong gen ning ei. Kawlgam kumpite in ah, galkap kumpite in ah mat ding hong sawm in ah hong delna, Tedim ah te a zungah ka phisian teh a koi pen tah zadah uh a te a hong suai hiam tia ka kan leh te a tu cipa inah hong sim inah tua inah Topa Jesuh le Kawlgam ah miahsuai kiban lona ka naisianna tua teng na zadah uh ahi ve. Bang hanginah tua laibu gelh ka hiam cih leh Buddha badate inah Topa Jesuh inah kum 18 sung hiam, kum 12 sung hiam khatah Buddha bada, Buddha phung, Buddha te i a Pasian Kawlgam ah miahsua phaya i tabeh khankheh Buddha a nungzui hi cia lai uh a gelh uh. Taya haw ahi cianga a man lo zia ka laibu gelhna sungah nam li tawh thauhpiah ka hi. Zangkung, Tamai, Thana ah bangci kigelh hiam cih leh Kawlgam ah miahsua pen BC 500 val khit a a na piang hinah Topa Jesuh pen BC 4 kum khawng a hong piang pan ahi cianga a tua i tabeh a suah nuam zonga Topa Jesuh hong suah huna Kawlgam ah miahsua phaya pen a sih sawt mahmah ta. Tua pen a mite khem maw uh inah Kawlgam ah miahsua phaya i a nung Jesuh in zui hi, a tabeh khan ngei hi ci khem. Zangkung, Tekatu, Tamai, Thana painah hih bangin a kigelh hi. A kum tampi tak kikhia, kum 500, kum 600 bang kikhia. Hih pen zuau thu hi. Jesuh in a Kawlgam ah tabeh khan ngei lo hi khat. Tua gel kei ve. A nihna, pathawi a thau a tha. Tua hun lai vanleng om lo, meileng om lo, mawtaw om lo, temmaw om lo, setli om lo, gunkuang hot tawm ahi ve. Jerusalem le Tibet pen tai 2000 bang kigamla, tua pen khe a pai ding peuhmah. Tua kum 12 sunga tun zawh nading hi lo e. Tua hi cianga hih pen pathawi a thauh tha zah inah hi thei lo hi. Topa Jesuh pen Pasian ahi sam hang, 50 za khainung mihing, 50 za khainung Pasian a ni tawh leitung tan dinga hong pai mawk ahi cianga ei dan mah a tawl thei mawk ahi ve, an duh a gilkial thei mawk inah tua hi cianga khe tawh pai ding tung ding cih hi thei lo. Pathawi a thauh a tha ah maphit nai bu tia teti piah kei ve. A thumna, thungtan sen lai ah maphit nai bu. Hinah Judah te pen a sam uh men ngei lo. Kawl phungyite pen a sam a tol a men uh. Tua hi Topa Jesuh pen a sam a sau a a koisuakte hinah Kawlgam ah miahsua phaya i tabeh na khan mawk leh a lu tol ding ahi ve. Tua hi ciang thungtan sen lai ah maphit nai bu. Jesuh pen a lu met tol ngei peuhmah lo ahi cianga tabeh khan hi cih pen a zuau hi cih tua gel kei ve. A lina, bata yi a yah maphit nai bu. Bang hang? Topa Jesuh inah kei hong umte hong up khit ciang tui na phum un ci ahi ve. UPC te inah tui phum leng gupna ngah ding a ci ve le. Na hi peuhmah lo. Thu um a tui a kiphumte in gupna ngah ding hi ci beh inah thu um a, a thu umte tui kiphum ding gupna ngah ding ci hi bek ahi ve. Tui kiphumte gupna ngah ding ci khat zong om lo. Thu um a tua khit teh tui kiphumte ci bek ahi ve. Tua inah Topa Jesuh inah Mark te a lian 28 a neu 19 na, note vak kawikawi unla, Mi khempeuh ka nungzui na suahsah khit uh ciangin Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh na baptize un ci lian. Kawlram ah suah nungkhawng a, a zuih loh zia koi pan kithei hiam cih leh, a taya uh kibang lo. Kawlram ah suah phai na, cian ya me, cian ya me kong ken na ngan. Di ning ban bung. Wun cian le su cian do, cian, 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 hahkat un, cian un ci ve. Topa Jesu in a hahkat un ci peuhmah om lo. Hong um un ci hi ta. Tua khit teh tui phum un ci. Kawlram ah suah phai na, Buddha bada te tui kiphum ci om lo. Tua pen distinguish, biakna dangte tawh a kibang vet lo ding a bawl ahi ve. Bata a lungkah a tutu a i cih theih loh nadinga, Buddha bata le tawh kibang lel, Muslim, Hindu tawh kibang lel, i cih theih ngiat loh nadinga, tamu thu chia ong a tuam vilvel dinga tuiphumna khat na hel suh ziau, na guang suh mawk ahi ve. Biakna dangte tawh i kiban loh nadinga, tua ciang tuiphumna kizang ahi ve. Tua hi na, 85 kum, Mungzua kum khat missionary na na sem. Tua sungah Kawlte nih tuiphum kai ve. A nih un a tun Pasian na sem, nungta lai, tut mahmah in zong hing lai. Khat Mandalay a om, khat Zangkong a om. Khat pa pen Sia Ong Sui kici na. Tik kha lo zah Sia Ong Sui kici. Mandalay a om. Ina, thatang gol peuhmah kei sang gol zaw lai. Tuiphum, Thian Nawn Ngun Suak phum kai ve. Tua khit teh Mungzua mah hi na, Kawl nungak khat phum. Kawl nungak nu pen tun Zangkong minthang peuhmah ina, YouTube sungah a thugen na ngai nop uh leh, Tita I, Tita I kici na. Siamah Tita I kici na. YouTube khawngah a hun zatna tam peuhmah. Tua nu zong Thian Nawn Ngun Suak phum. A nu a pa ina inn pan a hawlkhia. Ko kiangah tawlpi khat ompih ka hi ve vo, ko tawh innkuan khat a om ka hi ve vo. Tua ina tuate tui ka phum tah teh, tua i phum ma ciah pen, i phum ma pen, a Buddha bada lulu, Khristian lulu, tua dan khat a om uh ina, tui phum khit teh a lawm a ko a innkuanpihte a kipan mi khempeuh na, hi nu hi pa tui kiphum khin. Ei Buddha bada tawh kisai nawn kei ci pah. Amah ka tuiphumte uh zong, Buddha bada lulu, Khristian lulu a om nawn lo kei, tui kiphum khin ta. Khristian phit tua bi. I pah lian in. Tua dinga i lungsim kisuanna om vet lo ni a tuiphum ding. Hi na, UPC te dan a mawhmai nadinga hong pia hi lo hi. Tua mana singlamteh tungkhawng pana tui kiphum nai lo, mawhna pheh zong a kisut nai lo, tuate Topa Jesu na vangam tunpih lel ahi ve. Tuiphumna khawng tawh gupna kingah le Topa Jesu singlamteh tung hong sih kul lo ding a, tui na kiphum vo hong ci ziau ding ahi ve. Tua hi na, Nashville a om Sutno a kici UPC te ina, a Facebook pen Sutno Oneness kici ina, tangval hiam papi hiam zong thei keng. Ina, a Facebook ah koici gelh hiam cih leh, a zenzen ina, Jesu sisan bek kicing hi leh tui na phum un hong ci lo ding hi ven. Jesu sisan kia gup ngah nading na kicing lo hi. Sutno in ci ahi ve, a Facebook ah kigelh ahi ve. Tua hi na, tua dan ina Lai Siangtho sungah i muh khempeuh zui ding ci mawk leng kizui zo lo ding hi. I muh khempeuh Lai Siangtho vangam tun na nia kigelh khempeuh zuina tawh vangam tung ding ci leng kizui zo lo ding. SDA te kihta penpen Lai Siangtho tun hong sim ding. UPC te kihta penpen Lai Siangtho hong sim ding ei. Lai Siangtho in tua mun a ci ve le ci mawk uh ina. Tua teng i zui zawh lote a Jesu kiang i zot nadinga hong piak hi bek ina tun. Sut lo in a Jesu sisan kicing lo hi. Jesu min tawh tuiphumna, baptisena kul lai hi, ci ahi ve. Tua bang ci ding ci leng, UPC te let ngam lo, SDA te let ngam lo Lai Siangtho khat hong sim ning ei. Tua pen Marku a lian 9, a neu 43 pan 48na hi. Na khut in hong khialsah leh sattan in. Mei a mit ngei lona hell khuh sungah khutkim tawh na lut sangin khut tawngsa in nuntakna sungah lut lecin nang a dingin hoihzaw hi. Tua lai-ah thante si ngei lo a, a mei zong mit ngei lo hi. Na khe in hong khialsah leh sattan in. Khekim nei in hell sungah hong kikhiat sangin khe tawngsa in nuntakna sungah lut lecin nang a ding hoihzaw hi. Tua lai-ah thante si ngei lo a, a mei zong mit ngei lo hi. Na mit in hong khialsah leh khelkhia in. Mitkim tawh hell khuh sungah hong kikhiat sangin mit langkhat taw in Pasian ukna sungah om lecin nang a dingin hoihzaw hi. Tua hell khuh sungah thante si ngei lo a, a mei uh zong mit ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh biahpiahna a kigo sa khempeuh ci a kisawh bangin mi khempeuh zong mei tawh kihahsiang ding hi, ci mawk zen ahi ve. Tua leh tui zong phum un ci ahi ve, ci ahi. Lai Siangtho ah len ngam hiam? Len ngam peuhmah lo. Thukham khawng ka zui a ci kankante, hih Lai Siangtho hong len henla hi leh tua bel, a thukham zui mah bangin ah a mit zong hong khelkhia pah ta pi ei. A thukham ka zui a cihcih mah bangin ah a khut zong hong sattan pah ei. Thukham ka zui a cih mah bangin ah a khe zong hong sattan pah mah ei. Cih dingin ah a ngap teng uh zui in ah a ngap lo teng uh zui lo ahi ve. UPC te pawl, SDA te pawl, en leucin a ngap teng, a baih teng zui in ah a ngap lote uh zui peuhmah lo hi. Tua hi lel ahi ve amau kalsuan dan pen. Tua hi in ah tun vangam pai nading pen, kiphumna nam thum om in ah, a khatna tui sungah kiphumna, a nihna Kha Siangtho sungah kiphumna. Kha Siangtho sungah kiphumna pen hong phumpa kua hiam cih leh Jesu na hi zen ahi ve. Jesu in ah hong phum in ah, tua pen kamtuam hong pausah. Kamtuam pauna khawng pen maw, EBC te in ah Kampu, Sia Kampu i phuahtawm hi ci ngei uh ahi ve. Sia Kampu pen tua khangkik ten thei lo ding. A thei tam pha mahmah lai ding. Amah pen bang kum pan na hong minthang hiam cih leh 1995 khawng pai in ah, kum 2000 kim khawng in ah Sia Kampu cih pen minthang peuhmah hi ve, Tuipi khuate hi in ah. Nungzui hau peuhmah. An zong ni tampi dah tang uh, na lamdang zong tampi bawl thei. Tun bel hong nusia khin, si khin ta. Kamtuam pen Sia Kampu phuahtawm hi ci mawk uh. Ina, Sia Kampu phuahtawm hi peuhmah lo. Sia Kampu phuahtawm khawng na hi mawk leh, a Mangkangte hong na pau sam lo ding a, a mi vomte hong, a vom a kang khempeuh a sia mi tampi ta in a na pau hi sam hi cia. Kampu phuahtawm khawng, kei phuahtawm khawng, AG te khawng phuahtawm maimai na hi lo ina. Lai Siangtho sung om mai ve. Koi lai na gelh hiam cih leh, Mate a lian 3 a neu 11na. Johan i gelh hi na. Ka nungah hong paipa Jesu in kei sangin lianzaw hi. Jesu khedap tawi ding nangawnin ka kilawm kei hi. Jesu in Kha Siangtho le mei sungah note hong baptai ding hi. Ci ei. Jesu in Kha Siangtho le mei sungah note hong baptai ding hi ci ei. Kha Siangtho sungah baptai ding ci. Mei sungah baptai ding ci. Tua le mei sungah hong hal lum ding ahi dia. Ci nop huai inah. A mei a cih pen Jeremiah a lian 23 a neu 29na. Ka kammal in mei tawh ahi zongin suangtum a sat nen zo seh tawh ahi zongin kibang hi lo hiam, Topa in kong ci hi. Mei a cih pen နှုတ်ကပတ်တော်မီးထဲမှာ ရေနှစ်ခြင်းပေးမယ် a ci ei ve. Pasian kammal sungah tui hong phum, tua sungah tui lo, Pasian kammal sungah hong phum ding hi ci ei ve. Kha Siangtho sungah hong phum ding hi ci. Tua hi inah Kha Siangtho sungah a phum dan pen Sawltak a lian 19 a neu 1 pan inah 6na na sim le uh cin kimu ei ve. Tua sungah Paulu khual na zin, na zin inah Efesa khua na tung ahi ve. Tua lai-ah a piangthaksa, Jesu a sangsa mi 12 na om ci ahi ve. Tua le Paulu tawh na kimu inah, Paulu inah, tua le no Jesu Khazih um khin ci leng Kha Siangtho na ngah khin uh hia? Kha Siangtho sungah na kiphum khin uh hia? Ci-a na dong. Tua mi 12te inah Kha Siangtho sungah kiphum cih gen lo zong za ngei kei ung ci. Tuate Paulu inah a lu tunga a khut nga inah thu a ngetsak leh a veh inah kamtuam hong pau pah ziahziah hi cih Sawltak a lian 19 a neu 1 pan 6na na sim le uh cin kimu ahi ve. Tua mana Topa Jesu inah nungzuite vaikhak inah Kha Siangtho hong tun, Sawltak a lian 1 a neu 8na, Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua sung, Judah gam sung, Samari gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ka teci na hi ding uh hi, ci ei ve. Sia Do Khup inah a hun zatna, Pasian inah pai unla ka teci pang un cih sawlna mun hong nei. Pai nai kei vo, ngak phot vo, ci-inah hong khamna mun zong om hi, ci-a online pan a thugenna gen ahi ve. Man ahi ve. Kha Siangtho tawh na kidim masiah na pusuah se, na pusuah dah mai vo. Na pusuah se dah kei vo. Jerusalem pan ngah. Kamtuam khawng pau phot, tua khit ciangah lungdamna thu na gen pan vo, ci lel lai ve Topa Jesu inah. Tua hi inah, a yang tua kamtuam pauna pen teci pan nading, khauh ta i pan nading, hangsan ta, lau vet lo a teci pan ngam nadinga Pasian hong pia hi. Kei bang online pana hong gen ziahziah lel kei, lau vet lo hi lel kei. Kha Siangtho, Kha Siangtho sungah kiphum ka hih ciang lau lo ka hi lel kei. Mi tampi ta lau. Hih thu gen leh a hua pawlpi ten hong bang hong ci tam maw, a hua pa in bang hong ci tam maw, i siapa in bang hong ci tam maw, i pawlpi mite in bang hong ci tam maw. Lau lua uh, lau thei mahmah uh. Kha Siangtho tawh sungah baptaina ngah khin kei ciang ken lau lo hi lel. Hansanna Pasian hong pia hi lel ahi ve. Tua hi inah Reverend Doctor Phe Kung a kici, nidang inah tamah wayamah thana a sem khat hi inah, tamah wayamah thana pai inah a nasep hong khawl, hong pusuah. Tua khit teh Philippines ah sang hong kah, Doctor buai hong la ahi ve. Amah pen Matupite hi dingin a um ing. Reverend Doctor Phe Kung in a khatvei tentan hong pia. Kawlpi a, Agape pawlpi a ka sep lai hi in a, Tahan ka paito leh, Cimva in a ka paito leh, Reverend Doctor Phe Kungte Tahan ka kei teng a niangtui na dawn uh in a, Sia Than Seite pawl tawh hi in a, ka paito leh kituak. Sia, koi pai ding na hia hong ci. A Cimva hi nge ken ci. Tua leh ko tentan nei hi ve, hong pai ve, hong ngai ve. Tahan Fula bia in a tentan nei hi ve, hong pai ve hong ci. Aw, hong pai ni ei ci, kei hong zui pah. Reverend Doctor Phe Kung in a nai 2 sung tentan hong pia. Kam tuam pau lo peuhmah vangam tung lo ding hi cih thu tentan hong pia. Tua UPC te updan lian ahi. Nai 2 sung tentan hong pia. Ngai cih ta ngai, kei hong ngai cih ta ngai. A man teh ke ကျွန်တော် tentan နဲ့ ပတ်သက်လို့ မေးချင်တဲ့လူရှိရင် မေးပါ။ Tentan kong piakna tawh kisai in a hong, a dong nuam na om leh hong dong vo hong ci. Kei hong ding pah. Sia, ကျွန်တော် တစ်ခု မေးမယ် ci, kei bek khat hong dong ning ei. Sia, tentan ကျွန်တော် နားထောင်တဲ့အခါမှာ အခြားသော ဘာသာစကား မပြောတဲ့လူ ကုန်းကင်နိုင်ငံ မရောက်ဘူးဆိုပြီးတော့ သင်တန်းပေးတယ်၊ သင်တန်းပို့ချတယ်။ ဆိုတော့ တစ်ခု မေးမယ် ci kei ve. Na tentan piak kong ngai, kong ngai teh, kam tuam pau lo peuhmah vangam tung lo ding cih hi mawk in a, ken thu khat hong dong ning ei ci. Hong dong o hong ci. မေးပါ hong ci. Kei hong ding pah lian. Tua hi leh leitung bup ah khamangthang man a tam pen, a man a minthang pen Reverend Doctor Billy Graham hi in a, kam tuam pau vetvet lo hi, tuiphumte hi, kam tuam pau lo hi. Khatna. Tua hi in a, Billy Graham တခြားသော ဘာသာစကား လုံးဝ မပြောဘူး။ ကုန်းကင်နိုင်ငံ ရောက်မလား၊ မရောက်ဘူးလား ka cih leh, aman hong koici dawn hiam cih leh, ခင်ဗျား Billy Graham အခြားသော ဘာသာစကား ပြောတာ မပြောတာ ဘယ်မှာ သိသလဲ hong ci maw. Billy Graham kam tuam a pau le pau lo nang koi pan a thei ni hong ci. Tua le ken magazine sungah ka simna pau lo hi. ဒါဆိုရင် ထားလိုက်၊ တခြား မေးခွန်းတစ်ခု ကျွန်တော် ဆက်မေးမယ်။ Billy Graham က ဝေးလွန်းတယ်ဆိုတော့ တခြားတစ်ခု မေးမယ် ci ta. A nihna bang dong ka hiam cih leh, Billy Graham koi kam tuam a pau le pau lo nang koi pan thei ni hong ci a ciang a, tua le hih ci koi phot ni in a, a dang khat hong dong ning. ဆရာ ဦးတင်မောင်ထွန်း khamangthang tampi man hi. ဗုဒ္ဓဘာသာ ဘုန်းကြီး te na leng kikhel hi. ဆရာ လမ်းကျဉ်းထန် khamangthang tampi tak man hi. Doctor Do Suan Mung te khamangthang tampi tak man hi. Kam tuam pau vetvet lo hi. ဆရာ တင်မောင်ထွန်း၊ ဆရာ လမ်းကျဉ်းထန်၊ ဆရာ ဒိုစွန်မုင်၊ hih teng thum kam tuam pau vet lo na thei hi, na muh hi. Hih teng thum vangam tung ding maw, tung lo ding hong gen o ken ci ta. Tuate a ဆရာ လမ်းကျဉ်းထန် hell pai ding ci le la hi thei lo. ဆရာ Do Suan Mung vangam tung lo ding ci le la hi thei lo. ဆရာ ဦးတင်မောင်ထွန်း hell pai ding ci le la hi thei lo. Tua pana Kawlte pau hi leh, vuih le ciang pat a hong dawng, hong vial, hong vial in a hong dawng thei nawn lo. Tuate kei zong ka sungah mi khon khat hong pai ta. A nang tentan kah dinga hong kisam lai peuhmah lo hi tengah pai na hi, mi khuan na thuh, mi buaisah teh cih khat hong gen a. Sia, tabaw pah wi ci pong ina tua teng tawh zial bawl ina. Tua ina Doctor Phe Kung ina kam tuam pau lo peuhmah vangam tung lo ding ci zen na hi ve. UPC te dan ahi ve, tua ina upna man hi lo. Kam tuam pauna pen bang dia kipau hiam cih leh Sawltak a lian 1 a neu 8na dena kong gen. Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua khuasung, Judah gam sung, Samari gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ka teci na hi ding uh hi ci. Reverend Doctor Zem Pau Pui ina Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a, na lamlam ding uh hi, na ci lo a, ka teci na hi ding uh hi, hangsan ta ina ka teci na hi ding uh hi ci hi ci a, online pan tu sung a gen kha za kai ve. Tua hi ina Kha Siangtho sung kiphumna pen Jesu ngiat ina hong phum ina. Jesu ngiat ina hong phum ina. Gup ngah nading hi lo. Hangsan ta teci pan ngam nading. Mi kihta lo a hangsan ta teci pan nading. Nungzuipite bang en leu cin, kam Kha Siangtho sunga baptaina a ngah ma, na lau na patau a tawpna kam tuam a na pau khit uh ciang na hangsan mahmah cih kimu ahi ve. Tua hi ina Johan ina, ka nungah hong paipa Jesu in kei sangin lianzaw hi. Jesu khedap tawi ding nangawnin ka kilawm kei hi. Jesu in Kha Siangtho le mei sungah note hong baptai ding hi. Kam tuam pauna pen Jesu Khazih in a hong baptai ina, hangsan nading teci nasia ta i pan nadinga hong pia ahi ve. Jesu ahi ve, hong pia. Kampui phuah tawmte pawl hong na hi peuhmah lo ahi ve. Jesu ngiat i an na pat ahi ve. Tua mana leitung a kizel semsem, kizel semsem ina tuni dong a kizom suah ahi ve. Tua khit teh, Jesu pumpi sungah kiphumna, tua kiphumna nam khat a cih pen maw, tui sungah kiphumna pen gup ngah nading hi lo. Kha Siangtho sungah kiphumna, kam tuam pauna pen gup ngah nading hi lo. Jesu pum sungah kiphumna pen gup ngah nading ahi ve. Tua pen baptian tapa the sih den aw a cih tua. Hi ina Jesu Khazih pum sungah hong phum pen kua in hong phum hiam cih leh Kha Siangtho in hong phum ahi ve. A Lai Siangtho hong sim ning. Korintu masa lian 12 a neu 13na. Bang hang hiam cih na cih uh leh, Judah mi na hi, Judah mi hi ta leh, Greek mi hi ta leh, sila hi ta leh, to nei lo hi ta leh, eite minam tuamtuam i hih hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi sungah hong baptai a, eite khempeuh in Kha Siangtho khat sung pan i dawnkhawm hi, ci hi ve. Kha Siangtho in Jesu sungah hong baptai hi, ci. Jesu sungah baptaina pen a ngah ding hamsa. Tui kiphumna pen piangthak ta le piangthak ta kei le a ve a kiphum thei baih mahmah. A phumpa zong piangthak thei, piangthak lo thei poi lo. Kha Siangtho kamtuam pau ni a baptaina zong baih peuhmah. A deih vangvang khempeuh kipia hi. Lai Siangtho in ci lel lai hi. A piangthak lo tampi tak kamtuam pau zen hi. Pentecostal taiwai sungah a pau kamtuam pau a, a piangthak lo pen ka upmawh in ah genkhial kei ning. Za la 90 bang pen kamtuam a paute piangthak lo hi. A deih vangvang ngah le pia hi lel. Tua hi lel. Doctor Thuam Khan Thang bangin bang ci gen hiam cih leh, Buddha bada phunggite zong a thunget A thunget ciang ngai leu cin, phuisam ciang ngai leu cin kamtuam hi. Muslim Hindu te a phungyite ngai leu cin, a phuisam uh teh kamtuam kei lo hi. I pu i pate a phuisam uh teh ngai leu cin, kamtuam pau hi. Dawi kiang pan hong pai hi. Dawi kiang pan hong pai thei, Jesu kiang pan hong pai thei hi. Reverend Doctor Thuam Khan Thang in ah a laibu iang na sungah gelh ahi. Hi in ah kamtuam pauna Kha Siangtho sungah kiphumna pen vangam tun nading hi lo. A nei vangvang khempeuh kipia hi lo. EBC khawngte bang hang ngah lo hiam tia tu nading hi nawn kei tia tang ngial ahi ciang pia lo le a nei vangvang lote kipia lo. America khawngah human rights pen nasia mahmah ahi cianga ana khawngah ta ana khawngah khisah ngawp bawlsah ngawp ci om lo. Tua mahmah Pasian a pen by force zang lo le. Tua hi in ah a deih lo te pia lo le lo ei ve. Tua hi in ah Jesu pumpi sungah baptaina pen a baptai pen Kha Siangtho in ah Jesu sungah baptai. A tua baptai ngah ding pen hamsa cihtak hamsa. Baptai ngah nadinga qualification na om in ah tua a qualify zo ding hamsa. A zi a cian kisam. In ah a Lai Siangtho dena kong sim pen bang hang hiam na cih uh leh Judah mi hi ta leh, Greek mi hi ta leh, sila hi ta leh, to nei lo hi ta leh, eite minam tuamtuam i hih hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi sungah hong baptai a, eite khempeuh in Kha Siangtho khat sung pan i dawnkhawm hi, ci ahi ve. Eng, Jesu sungah kiphumna pen kua bangte bek phum thei hiam cih leh Johan a lian 16 a neu 8na hong gen. Kha Siangtho hong tun ciangin mawhna thu, sianthona thu le thukhenna thu leitung mite kiangah hong theitelsah ding hi. Kha Siangtho hong tun ciang mawhna thu a pit tei a, mawhna thu hoihtak hong hilh ding. Tua khit teh sianthona thu hoihtak hong hilh ding. Tua khit teh thukhenna thu leitung mite kiangah hong theitelsah ding hi, ci mawk ahi ve. Mawhna thu hong hilh ding hi, Kha Siangtho in a hong hilh ding. Tua ciang baih lo. Buddha bada Jesu Khazih pum sungah a kiphum thei lo ding pen gamtat hoihna a suang mawh nei mi ahih lam za a za a kitel zo lo mite phum thei lo. Buddha bada khawngte phum thei peuhmah lo. Muslim Hindu khawngte phum thei peuhmah lo. Tapidaw ahi lo khempeuh phum thei lo. Amau bang hang phum, amau bang hang phum thei lo ding. Cu sa in phei a tong phit nai ve. Hahkat leng Pasian na leng kisuah thei hi ci mawk ve. Hahkat sawm uh. Mawh nei ei lam kitel zo lo. Ngah kung a keten luh zah le khimawk ei ve. Tua hi cianga Buddha badate, Muslim, Hindu te phum thei lo. Ei tapidaw sungah kua bangte phum thei lo hiam cih leh SDA te phum thei lo. Amau thukham nam thawm pen zui lah ding hi, kei hamsa kei, zui zawh ding hi ci mawk uh ei ve. Pu Tong Sel bang in ah minute khat zong mawhna bawl lo in ka om thei kei a cite bel dawite i ta taktak hi ci mawk in ah, aman a bawl lo dan khat ah a om thei dan ah kituat ei ve. Tua khit teh hih Roma a lian 7 a neu 31na hi ci veng aw, tua lai. Thukham pen a kip, ka kip tha, thukham pen kip semsem hi a ci ciang SDA ten amau a suakta zo ding kisa mawk uh in ah thukham kip semsem hi ci hi lo hiam cih na nuam mahmah kip semsem mai ta leh a SDA khempeuh khat zong a suakta ding hi lo. Kei mah banga amau zong suakta zo lo ding. Tua pen thei lo na kei bel suakta zo lo ding cih thei Jesu kiang zuan pah. Amau kip semsem ci ei te hahkat ni. Jesu pum sungah kiphum thei lo. Mawhna thu hong gen ding cihna. Jesu sungah kiphum. Kha Siangtho in a phumsak dingte pen mawh nei mite bek phum thei ei. Tua inah kua bangte, kua bang teng Kha Siangtho in a Jesu pum sungah phum thei hiam cih leh Paulu phum thei hi. Bang hang Paulu phum thei hiam cih leh Timoti masa a lian 1 a neu 15na sung na sim leu cin Jesu Khazih in mawhneite tan dingin a hong pai hi cih thu pen thuman thutah hi a, mawhnei mi khempeuh lah ah kei pen mawhna lian penpa, mawhna lian a nei penpa ka hi hi ci zen ahi ve. Tua pen Manglai sungah na sim leu cin I am a sinner ci ahi ve. Kei pen mawhnei mi khat ka hi hi. I am, am zang mawk ahi ve. I was a sinner ci lo. Nidang in a mawh nei mi hing ci lo. Tua khit teh mawhna lamah uhpipa ka hi. Mawh neina lamah uhpipa, Manglai Siangtho sungah chief zang ahi ve. Mawh nei khempeuhte i uhpipa ka hi hi na ci a cia. Mawh tua zah a mawh nei ing cih kitel ahih cianga Kha Siangtho in a Jesu pum sungah phum thei in a vantung dong a tunpih ahi ve. Tua khit teh Reverend Hau Lian Kham phum thei ahi ve. Leitung ka thei ngei la gamtat hoih pen ka sa Reverend Doctor Hau Lian Kham hi. Lai Siangtho sangah ka siapipa in a kum 5 sung kithuah ung in a, tua lo zong kithuah ung in a, ka zi nei lai zong in a 81 kum ka zi nei lai in zong hong let that in a, kina thuah mahmah uh, mi hoih mahmah hi in a. Aman ka gamtat hoihna tawh vantung ah tung zo lo ding hi, kilian ahi ve. Tua ciang Kha Siangtho in a Jesu sungah phum thei ahi ve. Tua khit ciang Reverend Doctor Lam Cin Thang te khawng Kha Siangtho in phum thei ahi ve. Aman mawh nei mi, kei gamtat hoihna peuhmah tawh vangam ka tung kei ding hi. Tam veipi tentan pia, tam veipi mi kiang hilh. Tua ahih cianga Kha Siangtho in a Jesu sungah phum thei. Mawh nei mi ahi lam a kitheite bek phum thei ahi ve. Reverend Do Suan Mung te khawng mawh nei mi hing cih tel. Kei gamtat hoihna tawh vangam tung lo kei ni. Thukham nam 10 tawh thu hong kikhen leh suakta zo kei ni. Ci mawk uh ahih cianga Jesu pum sungah Kha Siangtho in phum thei ahi ve. Reverend Pau Lian Mung te khawng mawh nei ei lam kitel, tam veipi tak pulak gen. Mi ni thum bang mawh nei ei lam mi tentan pia thei zen ahi ve. Tuate khawng Kha Siangtho in a na phum thei ahi ve. Jesu sungah na phum uh. Tua hi in a kiphumna khat bek a cih pen tuiphumna hi lo e. Tuiphumna khat bek cia UPC te na pom mawk in a, tua zong misinterpretation ahi ve. A dih pe kauh luai da. Tuipa kei lo pen tui na sa mawk uh ahih cianga hell tun lawh ahi ve. UPC te vangam pai nuam mahmah in a dal pen dena kong gen. Johan a lian 3 a neu 5na, tui le kha tawh ci in a, a tui pen tuiphumna na sa pah uh. Efesa a lian 4 a neu 5na sungah to khat bek, upna khat bek, kiphumna khat bek a cih sungah tuiphumna na sa kha uh cianga tua tawh man pen hang cia na confirm suk mawk in a, tua UPC te Jesu tawh kimuh nading kikhak cip ta ahi ve. Tua hi na. Hih tui le kha tawh suak kik lote vangam lut lo ding hi a cih pen, tui pen Topa Jesu in ah hong sianpiah kik, Johan in hong sianpiah, Paul in hong sianpiah in ah tui a cih pen nuntakna tui ka hi hi. Tuikhuh tui na dawn uh a, na dang uh keu kik hi, na dang uh tak kik hi, ken ka piahte a dang tak ngei nawn lo a nuntak tawntungna tui ka hi hi. Kha Siangtho in ah hong pai un, nuntakna tui man piah lo in ah dawn un, a khawn khong in ah dawn un. Jesu in nuntakna tui hi ci-in ah hong tangko kik a ve. Tuate kha a cih pen bang hiam cih leh, UPC te in ah kha a cih pen kamtuam pauna hi ci-in ah den a, ahi lo hi a tampi hong gen khin ning. A hang na themkhat hong gen lai ning na. Kha a cih pen bang kha hiam cih leh, Roma a lian 8 a neu 16na, Pasian tate i hih lam tua kha in eite kha tawh teci a pangkhawm hi, ci e. Pasian tate i hih lam tua kha in eite kha tawh teci a pangkhawm hi. Pasian ta hi khin, Pasian ta hi ta ngei. Gupngah tai ngei, teci kipang ta. Tua i pan theih nading a Pasian kha le ei kha teci pangkhawm hi, ci ei ve. SDA te in ah Pasian ta pen Sabbath tawh hong ciamteh hi khong na ci zanzan uh in ah misinterpretation mah nei zel in ah hehpihhuai mahmah ei ve. Tua man a ka tapa Dal Sen in ah, Pa aw, RC pawlpi khong, SDA pawlpi khong, UPC pawlpi khong ah nong lutpih kha lo bel nuam mahmah ing hong ci ngei ahi ve. A man lo zia tel mahmah ahi ve. Tuate, Efesa lian 1 a neu 13na, note in zong gupkhiatna a hong ngahsah thei lungdamna thu a manza in Khazih na up khit uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho tawh teptehna a hong khen hi. Winiando tazeih khat de ci ei ve. Manglai sungah seal hong kitum hi ci ei ve. Tua ei ve kha a cih pen, tui le kha a cih pen. UPC te na kha kamtuam pau ding na lam ding diang ding gupna ngah ci uh a. Tua pen Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho, Paunak a lian 16 a neu 25na, Kawl Lai Siangtho sungah na sim le uh cin hoih in ah, ei Zo Lai Siangtho sungah a bata pianna bel hoih kei in ah. Paunak a lian 16 a neu 25. Luthin i a tai hmantawn le khana si daw le a sung nai ti sin uh puh taw lan tamiu si i ti. Mihingte muhna a man mahmah tawh kibang ahih hang a tawpna hell hong tun thei, sihna hell lipi hong tun thei lampi khat na om hi ci ei. Hmantaw le khana si daw le a sung nai ti chian uh puh taw lan tamiu si i ci mawk ei. Hmantaw le khana ci ei. Man tuah mahmah, UPC te a pen man tuah mahmah napi na man vet lo na. Hmantaw le khana si daw le a sung nai ti chian uh puh taw lan tamiu si a ci tua ahi ve. Tua hi na kiphumna khat bek a cih pen Kha Siangtho hi na Jesu sungah minam khempeuh hong phum. A phum theih nading pen mawk nei taktak hi lam Paulu te dan, Reverend Doctor Hau Lian Kham dan, Reverend Doctor Lam Tin Thang te dan, Reverend Thang Za Kap te dan, Reverend Do Suan Mung te dan, Reverend Pau Lian Mung te dan til kul ahi. Gamtat hoihna peuhmah Pasian mai le mite mai-a suang betbet nawn lo. Thukham tawh kipawl gamtatna a suang mi khempeuh in hamsiatna nuai om hi ci lian mawk. Gamtatna a suang lo ding. SDA te khong bang, Buddha Bada te, SDA te le a piangthak nai lo khempeuh Jesu sungah kiphum thei lo. Kha Siangtho in a phum ding teh mawh nei. Ahihna bangzah ciang kitel hiam cih tua tungah en a, tua tungah a phum ahi. Mawh nei mi bek sam dinga hong pai ka hi maw? Lai Siangtho sungah ci mawk ahi ve. Tua ciang mawh nei mi i lam kitel ding. Tua le a ban hong gen ning inah. UPC te vangam a tun thei lohna gen i cianga tua mah hong zom ni inah. UPC te pen Jesu pen belhpi a bel, pompi a pom hi napi inah a pomkhial mun, hell tun nading dongah a pomkhial mun om zel ahi ve. Tua inah bang tawh kibangsa ka hiam cih leh tai kidemna khatah tai hong mi hong kidemna hong tai inah a khatna tawh hong tai veva inah gung a tun ma deuh a a khe hong kisui kha inah hong tu inah a nunga te inah na makhial inah a khatna ngah ding pa hong tu kha inah a nunga te a ngah dana UPC te hong tai napi inah kung a tun ma deuh a hong tu inah kung a lut zo lo. Tua tawh kibangsa kai ve. Bang hang hiam cih leh amau Jesu sisan pen gupngah nadingin a kicing zo lo inah i behlap kul hi ci mawk, i behlap kul ci mawk. Behlap pen maw Pasian in deih lo. Behlap zo leng hi ven. A kibehlap zo ngiat lo pen UPC ten behlap sawm. Tua mana gupna thu ka gen teh, ka gen zel khat hong gen ning. Nidang inah Tamu Zire ah pastor kum 7 kum 8 khong sem kei ve. Tua le Tamu gam khempeuh mun tampi ah crusade bawl den hi ngei. Crusade speaker in a hong kidang den. Crusade bawl kei ve. Tua le Kawlpi lam pana kahto inah Sawbua i Sian khawng zong ko i khutnuai hi inah Sawbua i Sian khawng, Tuikhal khawng, Khampat khawng, a ban a ban a tendan pia inah ka pai uh leh khuamun nuam a kici Thado khua khat ka tun uh teh tawl peuhmah inah tua hun lai pen setbing kituanga a kizin ahi ve. Tawl inah niangtui sai khatah ka lawmten hong khawlpih inah kei pen tutna a sau khat om hi ciang tua tunga lum inah tua le a innte pau pen a sai nei pa pen AG Thadote AG khat na hi inah tua pen ka lawmten la hong gen lo. Ken la thei lo. Tua le innte pa inah tua a sai nei pa inah ba tauh male hong ti. Tampaya, tampaya yi tauh me ken ci. Tua le tampaya hong bawlsak uh inah tua le a tampaya tui hong koih inah ka lawmte tawh thu ngen. Tuate dawn ka dawn leh A tampaya tui pen thu lo ei ve, tampaya tui na thu lo ina tua le a saisian pa kianga, "Ei, saisian, cizu pipi lo khana la wa ong," ci sam ong pai. A khemia tampaya ya nene a chen po le a thu themkhat kisam ina hong port ki in ci. "Aw, aw, ho bi sia, ho bi," ci. Hong port sa ki. Tua te ka dawn le tikhum pen khum ta lo leuleu ina, "Ei, saisian khana pian la wong," ci sam. Tua le dawn leuleu ina, "Na tikhum khum kei ve ken," ci leuleu. Tua khit teh a hai dang keu mahmah ina a hai zong neu mawk ei cianga, khemia lu khuat ka le nge lai da ka cih leh ka lawmten, "Sia, a khah meh pei da," hong ci. "A mawkna hong pia ei ve tampaya," hong ci. Oh, khemia lu ka le kua a sah ka le ka pio lai in kong ta ve, pio mahmah pio da ci. Ka cih le ka lawmten, "E, ta lu pio meh ma thin bu le," hong ci maw. Tua bang dana ken no a nong gen pah ding oi ve ka cih le, ken tua dana nang a tua dana pau dia hong um lo kei ka hi ve vo hong ci. Tua ina tampaya tui a khong a hong pia pen ken khatvei lan na tampaya tui uh thu lua ci maw. Khatvei lan na tikhum uh khum kei ci maw. Khatvei lan na hai uh neu lua ci maw. Tua pen a tawpna haina hi maw. Ken sai khong a i dawn te i dei bangbang vai khah thei sa ina tua mana zong ka cih hina. Tua khong a hong pia ahi lam ka thei ciang ka lai sai mawk peuhmah hai vai sia cina a saisian pa kiang a thum kik kei ve. Tua ina tun UPC cihte khong ina, SDA cihte khong ina, Jesu sisan pen kicing zo kei ci mawk uh ina, tuiphumna tawh polsuhsah, kamtuam pauna tawh polsuhsah, polsuh polsuh mawk i cianga Jesu sisan pen a ci a dawn nawn lo mawk ina vangam tun nading ciang tung zo nawn lo ei ve. SDA khawngte in zong tua dan mah a Sabbath tawh polsuhsah, thukham nam 10 tawh polsuhsah. Tua i ciang a ci a dawn ding a hong pia pen ci zo nawn lo ei ve. Tua hi ina a ci a i dawn ding a hong piah pen koi lai ah na gen hiam cih leh pol ding Pasian deih lo. Mate a lian 9 a neu 16 le 17na hong sim ning e. Kuamah in puan lui pen puan thah tawh thuap kei uh hi. Tua bangin a thuap leh a thuapna puan in a luisa puan kaikeh semsem in a vanggol ding hi. Mite in lenggah tui thak savun um lui sungah a thun kei uh hi. Tua bangin a thun leh savun a puah khamsah ding hi. Lenggah tui luangkhia in savun a kisiagawp ding hi. Lenggah tui thak savun um thak sungah a kithun leh a nih un kisia lo ding hi, ci ahi ve. Puan thak pen puan lui tawh phop lo ding. A phop leh kikek ngawp ding a, a vanggol ding hi ci. Lenggah tui a thak pen lenggah um, lenggah tui a lui tawh gawm lo ding. Lenggah thak a tui pen savun um thak sungah guah thun ding. Lenggah tui a lui pen savun um a lui sungah thun ding, tua hileh kisia lo ding hi ci. Tua pen Jesu sisan pen polh lo ding a cihna hi ve. UPC ten polhpolh mawk uh inah cih zo nawn lo ei ve. Tua mana zong a pawlpi uh khang thei lo. Kawlgam sung mah UPC le AG bang a unau phial hinah a pian kum ka genna hi. AG te hong piang 76 kum inah AG piang. Tua hinah tua nung teh UPC te hong piang inah UPC sungah a pastor te uh pen AG sung pana a paikhia pawlkhat ahi mana kei bang ka lawmte om ahi ve. Khamtung gambup ah AG pastor a masa pen kei hinah a nihna pen Sia Cin Za Lang hinah Phaizate ahi ve. Tua hinah Sia Cin Za Lang pen UPC ah hong tai hinah UPC sungah nasia ta a hong kibual ta. Tua tuhna cih khawng pen a pancil pen Sia Cin Za Lang ahi ve. Lamna dianna khawng a pancil pen Reverend Cin Za Lang Phaiza kei nung pana hong paipa hinah. AG pana amah UPC suah ta. Tua khitteh tulaitak Lawibual a UPC pastor, senior pastor a sem Sia Pau te khawng Kaptel khuami hinah kei tawh Zangkung ah kha thum tentan a kahkhawm ka lawmte ta ahi ve. AG pana UPC ah a tai uh ahi ve. Hinah tun Sia Cin Lang bel, Sia Cin Za Lang bel AG ah hong lut kik ta. A UPC upna a man lo lam thei tel inah AG sungah hong lut kik inah AG sungah Pasian nasem kha inah hong om kik ta ahi ve. Tua hinah hih UPC tenah sisan pen kicing kei cia hong behlap hong behlap mawk uh ahih cianga a tawpna a pawlpi la khang thei peuhmah lo, khang vetvet nawn lo uh ahi ve. Tua hinah a tawpna lamah kong gen ding ah Sia Zel Chau a kici Laituite hinah tun Zangkung ah Full Gospel ah Pasian nasem inah om inah tua pa i thugen khat pen ka nui za la, ka nui za la, ka nui la za inah zong hi sa kai ve. Bang gen hiam cih leh ka khuapihte inah sakuh, sakuh a man uh inah tua leh tampi man nuam ahih cianga sakuh pen dui sung gam pana singnuai khawnga lut khelkhel a, a vak nam hinah tampi man nuam ahih cianga sakuh i a lampi ding bawlsah uh ci. A khuapihte inah bawlsah inah sakuh lampi bawlsah inah tua khitteh sakuh hih lai hong pai ding cia pang uh inah sakuh pen pai duai lo ci. Ei i bawl tawmsah lampi, ei i sialsah lampi kawng sakuh inah tawn peuhmah lo, amah a lampi beh tawi inah ei i bawlsah lampi khawng a nuam masa le a zui peuhmah hi lo ci. Tua mah banga UPC te inah Pasian inah vangam tun nadinga a khunsa lampi om kim lai pen amau sakuh lak, sakuh lampi mite in a bawlsah dana, tua dana bawl tawmsah inah tua lam zuisah nuam mawk uh inah mipi in totpih duai lo mawk ahi ve. Tua mana vangam a tun nading uh kikhahto, kikhahto inah a nunung pen kong cih mah bang inah amau vangam a tun nading inah Kikha to in lampi khempeuh kikha in. Tua la bangin kha lai hiam cih leh amau Kawlte in ah takhapei wada a ti kha mai ve. Takhapei wada, kongkhak cip, kongkal cip, kotkal cip cih khat om in ah. Tua in ah UPC te in ah amau amau pawlpi lo, pawlpi dangte hun pia sawm lo ahi ve, pia lo ahi ve. Nashville ah UPC pawlpi mi a kici khempeuh phial ci ni in ah, a vek bel ci keng. A kici khempeuh phial. Nashville ah khuai bang dan a tawlkai uh in ah pawlpi liat mahmah khat na sat uh ahi ve. Tua lai-ah Kawlgam pana hong pai siate UPC ahi kei nak leh hun pia lo uh ahi ve. Bang hang pia lo hiam cih leh hih thumgawm Pasian khawng a gen khah ding uh lau. A UPC upna tawh a kituak lo a gen khah ding uh lau. Tua ahih ciangin pawl dang peuhmah hun pia lo uh ahi ve. Amau pawl dangte na lau lua uh in ah na kita lua uh ahih manin ah thuman thutak mu zo nawn lo uh ahi ve. Tun AG khawng bang a hoihna khat, SDA ten hun hong ngen leh kipia lel, kikihta vet lo. UPC ten hun hong ngen leh kipia lel, kikihta vet lo. EBC ten hun hong ngen leh kipia lel, kikihta vet lo. Tuiphum te in ah hun hong ngen leh kipia lel, kikihta vet lo. Bang pawlpi, bang pawlpi in ah hun hong ngen leh kipia lel, kikihta lo ahi. AG thana chuh pan ah lai dal, lai nong pua hiam kidong vet lo. Pasian thu gen nuam hong pai na leh pia lel, kikihta lo. Thu tampi tak kiza ahih ciangin thuman thutak kithei ahi ve. Kei bang hong gen ning e. Kawlgam sungah sazi saya khat hi in ah, Tapidaw tai uh a hong kithei mahmah ahi ve. Laibu bu giat gelh ka hi ve, bu giat. Bu giat gelh in ah, ka gelh maksak pen van gih puah gimte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi cih tua gelh. A nihna, gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih gelh. A thumna, gamtatna om lo upna in a si hi cih gelh. A lina, Tenti Lian Be tua mi ni cih kumpite mat dia hong delhna tua gelh. A ngana, Ngaye tua mi tu mia ne lujalan cih hell pai dingte a suahtak nading lampi cih gelh. A gukna ah bang gelh ka hiam cih leh, Winian daw nian pe chen su da ba le cih, Kha Siangtho, kha nial a cih bang hiam, koi pen hiam cih gelh. A sagihna, Jesu phaya i thu ke san ce, an aw buai ya ne lu na set cia vala phi pawla pung cih tua a sagihna gelh. A giatna, kong gen nai ngan zau yan chi lan li sen cih gelh ka hi ve. Tua laibu bu giat bang gelh ka hih ciangin, mi laibu gelh tampi sim ka hi ve. Tuiphum sung bang, Tuiphum pawlpi sung pan bang, Reverend Doctor Lam Cin Thang lai gelhte khempeuh phial sim. Ka thiante, Reverend Naw Tong i, Tuiphum pawlpi pan hi in ah, Reverend Naw Tong i lai gelhte tampi a sim. Biakna pawl kici a tuamtuam tampi ta sim in ah, tua pan a thuman thutak thei ka hi ve. Tun UPC te in ah amau mi kihta mawk uh in ah, a pawlpi upna tawh kituak lo gen a, a taikhak ding uh lau mawk ahih ciangin, a pawlpi mite in zong bangmah mi upna theihpih lo. Tua banah a UPC siate mahmah in zong mi thugen pen na ngai het lo mawk uh ei cianga tel het lo, a tel lo zia pen tutung inah UPC te September 19, 2020 kum inah Zoom tawh a thugenna khempeuh ngai khin ning inah a tel lo zia uh le mi thugen a ngai lo zia pen tua pan a tel kei ve. Lai Siangtho sim tua zah pia deeply study bawl lo e, thu ta inah Lai Siangtho lihla lo kan lo ei ve. Tua thu zong ken mai nipi sung inah a veina hong gen kik ning inah, tuni bel saupi inah tua zah khong ci ni inah tua inah kha cip mawk uh ei ve. A mit uh hum cipsah mawk ei ve. A kha mit uh amau ngiat makaite zong bel Lai Siangtho inah tua a kha mit uh pen kihum a cihte dan hi mawk inah a muhna ding uh baih kei. Tua hi inah Jesu Khazih tawh i kimuh nop leh hong dal hong liah khempeuh hemkhia mang ding. Hemkhia mang ding inah hih lai-ah tuiphumna pen zatna ding mun a zang bek ding inah, kamtuam pauna pen zatna dinga zat ding hi bek inah gupkhiatna ngahna ding hi lo ei ve. Tuate UPC te pen Lai Siangtho simna lamah a ne mahmah cih bel thei ing. Tua inah Lai Siangtho sim tawm lo, Jesu a mu zo lo hi inah, tuate a biakinn uh khak cip inah midang piak sawm lo inah, midang upna peuhmah tuan ngam lo inah, tua hi inah midang sam le a pawlpi mite in thuman thutah a muh ding uh lau uh ai ve. Tua dan hi inah, tua khitteh Johan masa a lian 5 a neu 8na, lei tua sagihna bang ciam cih leh vantungah Pa tawh Jesu tawh Kha Siangtho tawh thum a om uh a, tua thum in pum khat ahi hi, ci ahi ve. Johan masa a lian 5 a neu 7na. Tua khit teh Johan masa a lian 5 a neu 8na a nuai in bang ci hiam cih leh, leitungah zong kha Jesu sisan, tua khit teh tui a om uh hi. Tua thum in luan khat in a luang hi, ci. Tua ciangin a tui pen amau tui phumna na sa zel in ah, tua tui pen bang tui hiam cih leh, Noah i hun lai in ah leitung kihhuai lua ta. Noah i hun lai in ah leitung kihhuai lua. Tua ahih ciangin Pasian in ah leitung bup tui tawh na sawp siang in ah, tui na limsa in ah leitung sawp siang sitset. Tua man a tua tui pen Pasian na thudon kei vial uh leh, Noah i hun lai zong leitung bup sawp siang ka hi maw, teci a thauhtha ding in ah tui koi ka hi maw, a ci ahi ve. Tua hi in ah tun UPC te in ah teci a pan uh teh nuizak huai peuhmah ahi ve. Ka lai sai, Jesu min tawh kibaptize khin, kamtuam pau khin, ai, tua khit teh tui teh zong in ah, tui, kha tui sisan tawh kibaptize khin ciang, pa nuam lua uh hi zen in ah, behlap lo ding ahi ve. မန်တော လက္ခဏာရှိသော် le a sung nai ti sian uh puh tawh lam te mi uh si ti. Tun UPC te i teci pannate bel, gupna ngah nading bel nuizak huai peuhmah mawk in ah, a bang ci a Satan in hih zah dong a, Satan in ah hih zah dong a bang hang na khem hiam cih pen kei bang a ngaihsun zo lo ka hi. Hi in ah, tu nai in ah Khamtung gambup ah nidang in ah siavuan a lian pen Doctor Khup Za Pum zi, ka ni Cin Niang in ah a gup ngahna thu teci pang ahi ve. Tua leh Sia Lam Cin Thang tungtawn in ah ka piangthak ci. A teci panna ka ngaih teh UPC te khawng i teci pan dan peuhmah hi lo. Nambat khatna, mawh nei taktak ka hih lam ka kitel ci. Ka gamtat hoihna khawng tawh nidang a vangam tung ding a tua dan a ka lamet. Tuate peuhmah na hi lo. Jesu sisan hang bek in ah suakta na omna thu ka tel hi ci-a teh kipang pheu ahi ve. Thupi sa lua ka hih ciang a mi tampi ngaih ding a group te sungah khahsah kawikawi ka hi ve. UPC te khawng pen mawh nei mi ahi lam la, teh kipang mawh nei mi ka hi lam ka kitel in ah, cihte bawl hi lo mawk in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho min pau lo, Jesu min tawh ka bep tai ci tua khawng pen gupna ngahna sa pah phot. Kam tuam pauna khawng pen gupna ngahna sa pah phot in ah, tua dan a pai mawk in ah, nuih a hoih mahmah. Tua ciang a hih UPC te in ah Jesu Khazih tawh kimu nuam mahmah in ah, a kimuh nop uh leh hih a dal a liah khempeuh hemkhia ding in ah, Jesu sisan pen gup ngah nadingin ah kicing hi ci tua. Jesu sisan pen upna bek tawh beklap ding a, upna tawh i beklap kei leh gupna kingah thei lo. Jesu sisan pen upna bek tawh beklap ding, gupna ngah nadingin ah a dangte tawh beklap lo ding. A dangte pen a kisamna munah, a kisapna munah, a kisam banga zat kekkek ding hi bek a, gup ngah nading kizang thei lo ci. Tua hong muh teh UPC te vangam hong tung pan ding hi ci. Tua zah hong gen ning in ah, tua khit ciang nga tuiphumte in ah Jesu tawh a kimuh nading bangteng in kha a bangteng in dal hiam ci hong gen ding hi. A tel a siam ding in ah Topan thupha hong pia kim ta hen.